pensé, no titubeé con otro nombre más. Ese fue el primer nombre. Y ahí poco a poco, pero ya tenía el nombre, pero no tenía las herramientas. Entonces, un amigo me dijo, claro, me estoy yendo a España, voy a ver mis cosas, te lo compro. Entonces ya tenía tenía las herramientas. Entonces poco a poco comenzaron a hacer unos contratos por ahí pequeños y hasta que llegó la pandemia. Y pues nos encerramos todos. ¿Cómo fue esa etapa, ¿no? En la pandemia? Para muchos de los músicos definitivamente fue difícil. Algunos empezaron a dar conciertos online, ¿no? Y así es como Juan Carlos viene a conocer un gran contacto allá en Veracruz, en México. Cuéntanos esas propuestas que también llegaron a tu vida. Claro, cuando hicimos Ahora Cumbia grabamos 12 temas cover como homenaje a la cumbia peruana. Una de ellas fue Tu amor es una trampa maldita, que diferentes agrupaciones la han grabado en Perú. Claro, tremendo. Entonces, una vez que estaba haciendo transmisión virtual, se me persona un personaje, me dice, oye carnal, esa canción está muy buena, quiero conversar contigo en privado. Y cuando me dijo carnal, pues obvio ya entendí que era de México. Claro. Y conversamos en privado 11 de la noche y se presentó que Mateo Bartolo de Boca, que es mi manager ahí en México, en Puerto Veracruz, me habló, me aconsejó de que si tratamos temas cover siempre vamos a resaltar a la primera persona que en este caso pues es la principal que lo grabó, ¿no? Entonces es hora que hagas algo propio. Y como compositor me dijo, te voy a brindar 2 canciones propias. Una de ellas fue ¿Por qué te fuiste? Y el otro Amor Infinito. Y ahí comenzaron a llegar diferentes compositores mexicanos, tanto también peruanos y argentinos, italianos. Y sin querer, queriendo, sin pensarlo, llegué a tener el primer álbum musical de Ahora Cumbia. Que se llama Nunca Vas a Cambiar. Primero, antes de escucharla, cuéntame, porque ese titular, yo le decía a Juan Carlos, ¿no? ¿Qué canción no sabes? Nunca vas a cambiar. Es que, hermano, nadie cambia en esta vida. La gente puede mejorar y mejora por un plazo, ¿no? Para que las cosas se puedan, digamos, calmar, ¿no? Si hablamos de una relación, por supuesto, pero de ahí sigue mostrándote cómo eres, con tus demonios, tus bendiciones, etc. No, claro, esta canción se hizo especialmente, bueno, ¿qué te puedo decir? A veces cuando peleas con la pareja, la enamorada, el novio, en un momento de rayas nunca vas a cambiar, nunca. Entonces esa palabra siempre queda perenne en todo momento, ¿no? Entonces sí, y la canción se prestó para eso, gracias al compositor Enrique Córdoba Rubiche de Piura. Nos dio esta canción, lo interpretamos, hicimos todos los arreglos y bueno, inclusive este video se hizo en plena pandemia. Ah, mira. A escondidas salíamos y por el... Es un buen, ¿no? Sí. Sí, venía la policía y nos escondíamos. Y así terminamos el video. Y aquí está el producto final, ¿no? Tremendo videoclip que la está rompiendo en las diferentes plataformas digitales, en YouTube, Spotify, TikTok, etc. Es por eso que, Juan Carlos Medina, te entrego mi estudio para que nos cante. Así no se ve más elegante para bailar. ¿Cómo? Así no se ve más elegante para bailar. Esa canción está más fácil, la viste su chela. No.
común que le entregamos tanto el hombre como la mujer, pero esta vez es de él para ella. Nunca me vengan a dedicar esa canción. No, como que no se puede mejorar, definitivamente. Cuando hay amor, ahí sí podemos mejorar, definitivamente. Mi querido Juan Carlos, ¿qué proyectos se vienen para el 2024? Ya tengo ya un planeta con tanta belleza que tengo en mi costado. No, y la vas a romper, ¿ah? Yo creo ¿Qué que, pasa qué? yo creo que podríamos hacer un videoclip, ¿sí? ¿Ah? No, pero por favor, pero eso sí, el papel que no tiene que ser de mala, porque Ah, no no, soy de una verdad. niña romántica. De Monzafú. Bueno, Ya, muy bien. Muy bien. Mi querido Juan Carlos, rápido, tus redes sociales para que te sigan los contratos, los números. Claro que sí, nosotros en el Facebook oficial como Sabor a Cumbia, en nuestro canal de YouTube como Orquesta Sabor a Cumbia, TikTok también como Sabor a Cumbia, y los números para contratos el 964-521-041. Nosotros no solamente hacemos cumbia, también hacemos salsa, rock, merengue, bolero, de todo un poco para que el cliente quede satisfecho. Muy bien, mi Juan Carlos ya parece conductor, ya.